Chaypuncunaćhu fariseocunaca Jesus Juanpïta mas-mastaćh bawtisäcuyan, atïnincunapis mas-masläshi cacuyanpis nipäcula. Manamá quiquin Jesuschu, sinu'a yaćhapacünincunam bawtisala. Cay lulaśhancuna fariseocunäman ćhäśhanta yaćhälulñatacmi Jesus Galileacta cuticuśhä nil chay Judeap malcancunapïta yapa pasacula. Chayman lipäcunanpäñatacmi Samariap malcancuna ćhawpinpa pasapäcunan cala. Chaypa pasalmi Sicar nishan malcaćhu Jacob chulin Josëta ćhacla uśhancäman ji'aycuyalcäla. Chayćhümi Jacobpa püsun nishanca cala. Chayman ćhawpi muyunnuy Jesus pishipäśha ćhälul patanćhu jamapayaptinmi, yaćhapacünincunañatac micuy lantï quiquin malcätalä liculcäla. Chayman Samaria-lädu walmi yacu julü ćhämuptinmi Jesus nila: “Mamay, yacullayquita mañacuśhayqui.” Niptinmi licapayllaman camala. Samaria-läducunäwan Israelcunacá mana allinpa apanaculcaptin. Chaymi: “Israel-lä cayal, ¿imapïtan Samaria nunacta mañacamanquiman?” Niptinmi Jesus: “Sïchuśh Tayta Diospa uycunantawan yacucta mañacuśhüniquita lisil'a, paytaćh mañacunquiman. Paymi ichá wiñay simpri cawsachï yacucta uycuśhunquiman.” Niptinmi: “Taytay, mana imayquipis cayaptin, ¿imanuypatan luli-luli püsüpi ampá julalcamul chay cawsachï yacuctalä uycämanquiman? Icha, ¿cay püsu umäní awquillú Jacobpïta maslächun cälunquiman imatá? ¿Imanuypatá pay quiquin lluy chulintin uywantin upyanan püsüpïta mas allinnintalä uycämanquiman?” Niptinmi: “Caypi upyäcunätá yacunan'a jinallam. Ñatac yacu uśhäta upyäcunätá manam imaypis yacunan'añachu. Jinaman pucyup ñawinpïnülämi wiñay simpri cawsay yalamun'a.” Niptinmi: “Taytay, chayurá chay yacütari uycallämay, manaña yacunäśha cay püsüman cutiticlaylla śhayämunäpä.” Niptinmi: “Wayra wayapayquita puśhaculcul cutimunqui.” Niptinmi: “Manam wayapayüchu cayá.” Niptinmi: “Rasunpa, chaytá allintam niyämanqui. Chay picha wayapawan caśhayquipis, canan juc wayapawan uywanacuśhayquipis manam rasunpa wayapayquichu. Chayurá rasuncätam niyämanqui.” Niycüluptinmi: “Taytay, Diospa willacüninpisćhá cayanqui, pay cüsacunapi yaćhayal'a. Má, ¿ima nimanquimá? Samaria-läducunaca awquillücunapïpis cay ulüćhümi Diosta alawapäcú. Am Israelcunäñatac ‘Jerusalenćhümi alawänanchic’ niyalcanquiman.” Niptinmi: “Uyalimay walmi, manaña cay uluman nï Jerusalenmanpis lillalña Tayta Diosta alawanayqui timpu ñam jananchicćhüña. Payta manam mayćhu alawaycälinantapis ucunchu, sinu'a nunacuna ispiritullanwan rasuncäćhu alawaycälinantam munan. Dios Ispiritu captinmá alawaycunanchicpä Chuya Ispiritunta munanchic. Chaynu alawaycücämá paypa śhun'unpä. Ñatac am Samaria-läducuna mayanta alawapäcuśhayquitapis manam yaćhapäcunquichu. Ya'a Israelcunäñatacmi ichá tuquicta yaćhapäcú, ya'acunapi Salbacüca śhayämuptinmá.” Niptinmi: “Aw, yaćhayämi Diospa caćhamuśhan Salbacüca śhamunanta. Pay ćhämulćhá lluy-lluyta willaycamäśhun.” Niptinmi: “Limapäśhüniquimá chay nishayquica cayá.” Chay niyällaptinmi yaćhapacünincuna ćhälälimula. Jinalmi walmiwan limapäcuśhanta licälälil licapayllaman camälälil, nï mayanninpis tapuycälilachu chay walmiwan imapi nï imapä limaśhantapis. Chay walmiñatacmi wacuynintapis caćhaycul malcäman pasacun. Ćhayculmi: “Śhapämuy, juc wayapam llapa bïdäta niycäman, paypisćha caćhamuśhan Salbacüca” nil ayaycaćhacuyäla. Chaymi llapa nunacunaca Jesus caśhancäman paćhcatitiyämula. Chay śhamuśhancamam yaćhapacünincunañatac: “Yaćhachicü taytay, micucuycuy-ari” nil nipayalcäla. Nipäcuptinmi: “Mana lisipäcuśhayqui micuymi micunä cayan” Niptinmi yaćhapacünincuna quiquin-pula: “¿Mayanćha apapämunman micunanpä cala?” Chaymi Jesus nila: “Micuná caćhamänïcäpa munayninta camacanäcama lulaymi. Amcuna ‘Tawa quillalämi cayan cusichayta allaycunapä’ niyalcanquimanchun. Ya'añatacmi niycälic: Talpuśhacunäman ñawiquita má, pallalcäliy-ari. Ñam nunacunaca cusichaycuypäña alwäśha cayalcan. Cusichäcunaca wiñay simpri allincäman nunacunäta pilwaycuptinmi Tayta Dios sumä alli-allintalä uycun'a. Cay maynu sumä cushicuymi talpücunäpäpis cusichäcunäpäpis. Chayurá ‘Juctacmi talpucun, jucñatacmi cusichan’ nishanchicnüpis rasunpam caćhapäculac mana lulaculcäśhayquiman. Juccuna ñacaculcäśhallantamá amcuna cusichaycälinqui”. Ñatac Samaria lädu walmica llapan bïdätam niycäman. Nishallanpam achca malca-masincuna Jesusman lluy chalapaculcäla. Chayćhu Jesusman ćhälälimulñatacmi: “Taytay, ya'acunaćhu quïdaycäliyari” niptin, ishcay muyun paycunawan caycälila. Chayćhu quiquin Jesuspa shiminta uyalilmi achca-achca chalapaculcäla. Chaymi chay walmïta nipäcula: “Canan manam willacuśhallayquipñachu chalapaculcá, sinu'a quiquinpa shiminta uyaliycälilmi jinantin nunacunäpa salbaycüninchic caśhanta yaćhaycälí”.